Ngayon, Martes, no? Araw ng kagitingan mga kanayon dito sa court. Ayan. Team ni Biambo nandito. Wala sila. Ganda ng pasa, oh. Nice. Pass back. No go 3-point. Biambo. Basket count. De La Peña. Huli ang pasa. Canete. Nice pass. Ay. Alsadong malakas. De La Peña kaya. Perimeter shot. Basket count. Ang tuwid o pumasok, oh, si Idol, oh. Sila kayo na, no? Biambo. Pass to Canete. Step back. A no go 3-point. No go 3-point. Steal. De La Peña. Hopik. Ganda ng tirada sa wablay. Si Luyon. Luyon. De La Peña no go 3-point. Basket count. Tony Boy. Si Tony. There's number 16. Pasto Bragaes ng Jeddah. Bargaas ng Jeddah. Ano? Canete. Ha, ang galing, oh. Loyon. Loyon. Ha? 3x3 pa nga eh. 3x3, ha? Laro kami linga namin, hindi umubra yung 3 points niya. Hindi makabawi sa akin eh. De La Peña. Tama. Tinak pa yun, kaya anak ko na doon. Magsapalos na. Sutrata, nakipigsa kita kalaban. Supply. Ayan. Smile. Smile. Geng geng. Geng geng. Geng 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 geng. Geng geng. Ah. Ano? Ayun, no? Canete. Ah, yan. Bragaes ng Jeddah. Canete. Loyon. Yung ball, libre oh. Canete. Still rebound by De La Peña. De La Peña. Stuck. Malayo ang bola. Ah, smile. Tutok na tutok mo. Picture yan, picture. Lupit. Ang lakas, oh. Tony Boy. De La Peña. No good 3-point rebound ni Luyon. Still rebound. Pass to Canete. Canete attack up. Canete pa rin ang bola. Luyon. No good 3-point. Still De La Peña. Ang ganda ng pasa. Warding shot. Basket count. Canete. Sipag na Canete, oh. Canete talaga, oh. Binit-bit. Canete na naman. Hinete si Canete, oh. Sino yung kausama? Wala. Ako meron ako dito. Outside ball. Tony. Pass there to number 7.
Bustamante, nice pass. De La Peña. 3-point shot. De La Peña. Ayan, Canete. Drive to the basket by Canete. Ang ganda ng pasa. Biambo. Biambo. Passengers number 4 again. Pass back Biambo. Umiikot ang pasahan. Canete. Maharap ng timing. Strategy by Canete. Canete. Hop. Alamalo yung bola. Pass to Biambo. Just number 4. Abante. Nice pass. Supply. So rebound. Tony. Gigil na gigil si Tony Boy, oh. De La Peña. Bustamante. Basket count. Bustamante. Number 4. Basket count. Kinaliwa. Ayun, kinaliwa na idol, oh. Naunahan ko, wala na yan. Takot naman tumagsat sa harapan ko eh. Kupal pa lang abot nito eh. De La Peña. Ano go 3-point. Tony Jersey number 16 outside the ball. Of 4. Pinas kay Lakay. Hop. Steal Canete. Steal by De La Peña. De La Peña. Ayun, humingi ng foul. De La Peña. So Bustamante just number 7 si Bustamante. Timing pass. Huli ang pasa ni Bustamante. Steal, Tony Boy. Tony Boy jersey number 16. De La Peña. Ay, perimeter shot. Tumaas pa ang pao. Ano gamit mo? Yung Mazda mo. Yung Mazda mo. Number 14 outside the ball. Pasok Canete. Canete jersey number 13. Tumirada sa 3. 3-point shot. Canete. Ang ganda ng tirada na yun, oh. Ang lupit talaga ni Canete, oh. Lulusot ka rin. May sumabay sa kanya. Ay, di pa ako gusto ang napangamin. Tony Boy. Basket ni Tony. Jersey number 16. Pass to Canete. Umataka na naman si Canete patungo sa ring. Tumirada ng 3. 3-point shot. Back to back. Back to back 3-point shot by Canete. Ayun. Ging. Ayun, bola mo. Ayun. Clap Noy. Ayun, wadi ka. Ayun, bola mo. Ayun. Follow up. Basket count. Jersey number 26. All post. Canete attack. Attack Canete. Nice pass. Oh, fake. Jersey number 14. Ayun, dumukot. Supply. Pass to Biambo. Pass to Canete. Ay, good receive ng bola ni Canete. Sumusundot. Jersey number 26. Ayan, oh. Matindi ang depensa. Ayan. Canete. Oh, lumalayo. Tumirada. Sumablay. Rebound, Bustamante. Ang ganda ng pasa. Sablay, oh. Nabitin yung tirada ni Tony Boy, oh. Ganda ng tirada ni Tony Boy sana. Follow up. Outside ball jersey number 7. Bustamante. Ayan, bakbakan. Papawis dito sa ating court ng Hera. Halakay. Jersey number 14. Ayan. Still defense by Biambo. Ang ganda ng depensa, oh. Nice pass. De La Peña. Basket count. De La Peña. Steal. Lakay. Umataas si Lakay. Umabante. Sumablay. Rebound Luyon. Tayo na foul. Humingi ng foul. Ano mo ngayon, bundok? Ha? Ano po namin? 1,000. Malaki, no? Kawan, wala kapan, eh. Dami yung... Ayan, magandang bakbakan. Papawas ng tropang Hera. Team ni Biambo. Canete. Uderism ng bola. Nice pass. Luyon. Pass back.
Kanete again, fake. Good pa rin ang bola. Just number 14, steal. Pass to Kanete. Basket count, Kanete. Ayan, nagdadala ng bola si De La Peña. De La Peña, umuutay. Hop. Tumatalbog ng mataas ang bola. Ay, dalawang dumidepensa, oh. Kanete and just number 4, Bustamante. Lakay, attack ni Lakay. Ang lupit ng layup na yon. It's the rebound, Luyon. De La Peña, Nugo, chat. Lakay again. Sa kanya pa rin ang huling alas. Basket count. Si Kanete. Kanete, 3-point. Ang lupit na nung geng-geng. Walang kahirap-hirap, oh. 3-point shot. Kanete. Ano sa isang pa mo? Ang size ng paa mo, idol. 43 on. There's number 26. Pass to Bustamante, attack. Nice pass. De La Peña, basket count. Ay, ang bilis na ina-shoot na basket ni De La Peña. Biambo. Step, Pinoy step. Ay, natrap. Rebound still, Luyon. Ayun. Nalastats. Ayun, may tawag tayo na foul. Tuloy-tuloy ang bakbakan ng ating tropang Hera. Ayan, papawis sa malamig na panahon. Ayun. Basket count. Bustamante. Kanete. Ayan, Kanete. Umatake na naman si Kanete. Ay, stilan. Ang ganda ng pasa, Luyon. Dumukot sa ilalim. Ang ganda ng pasa ni Kanete, oh. Sakto. Timing pass by Kanete. Ay, De La Peña. De La Peña still dribble. Ayun naman pang timing si De La Peña. Huli ang pasa. Abot. Pass to Kanete. Kanete. Ayan, kapit-kapit ang bola. Kanete, jersey number 13. Hoy, nasundot. Paunahan, mabilis pa talaga si Kanete tumakbo. Mabilis pa rin talaga. Kanete pa rin, umatake, hindi nagpapatinag. Ayun. May tawag tayo na foul doon, mga kanayon. May isa naman eh. Tumagal tumulong kaya lang din yung kadwana. Bihan bawal sa ero, papas to Kanete. Kanete, jersey number 613. Mahanap ang timing para makalusot. Pass to jersey number 14. Ayan. Huy! Wala ka bola. Doon ko kinuha oh. Bola idol, bola. Tuloy-tuloy ang bakbakan sa malamig na panahon. Tropang Hera. Pass to Biambo. Good receive by Biambo. Pass to Kanete. Ay sa Kanete mga kanayon, umapra naman ang timing. Ayan. Ang ganda ng bakbakan, no? Kanete, jersey number 13. Ayan, umaharap ang timing para makalusot. Ayan, dumidepensa sila Lakay. Hoy, umikot. Ang ganda ng ikot na yun, no? Kanete pa rin. Maganda ang depensa. Ayan, hindi makalusot si Kanete. Kanete, umaharap pa rin ang timing. Kanete. Nice pass, Biambo. Biambo 3-point shot. Biambo. Ay, nakadali sa idol Biambo. Palubo talaga. Bustamante, jersey number 7, outside the ball. Pass to Kanete. Huli na Kanete. Binasa kalabang. Kanete, nice pass. Biambo. Binalik. Kanete. Still by Biambo again. Ay, huli oh.
26. Campos. Ayan si Campos. Jersey number 26. Ay, same ball. Inabot mga kanay. Oh. Same ball pa rin tayo mga Sayaw ka kanay. na! Sayaw ka na! Sayo na, buddy. Sayo muna si buddy, oh. Oh, magaling pala sumali ng body ako eh. Sayang nila shoot. Ayan, si Tony Boy. Tony Boy jersey number 16. Obhor. Ayan. Ay, pass back De La Peña. Pass back. Bustamante, one hands, left hands. Follow up ni Tony Boy, basket. Tony Boy. Canete. Si Canete. Pass to Biambo. Pasbak by Canete. Rumaharap ng timing para makalusot sa depensa. Oh. Depensado nila idol. Oh. Nila kay. Uy, nakalusot. Pinasa. Canete. Canete. Asoluyon. No good shots. Still rebound by De La Peña. Rebound steal. Dire-diretso. Oh, pumabante. Nice pass. Basket count. There's the number 14. Zilakay. Napakaganda ng pasa ni Luyo, no? Sakto. Just number 14 outside the ball. Pass to Biambo. Idol Biambo, humahanap pa ng timing. Pass to Canete. Oy, nakalusot. Nice pass. Ay, ang ganda nun, oh. Ang ganda ng pasa ni Canete. Sakto talaga. Magaling man dukot to. Ay, Bustamante! Dumukot na naman sa ilalim. Ayun. Nadukot ni Bustamante. Canete. Piambot. Nugo 3-point. Still Tony Boy. Still by De La Peña. De La Peña attack. Ay. Ay. Sumangat. Dianera just number 4. Pass to Canete again. Canete. Parang tiyatamat na ako. Kanina sana, first game sana ako dyan ha. Last touch. Campos, jersey number 26. Tuloy-tuloy ang bakbakan. De La Peña. Umaabante, umatras si De La Peña. Ayan, De La Peña. Tumirada. No good 3-point. Short na short. Ayun, short na short. Ang tirada sa tres. Biambo, attack. Ang bilis ni Biambo. Ang lupit nun. Ay, may tautan foul. Yung mga ibang mga galing. Ah. Mga epektos na agad. Pabitin na gumaling ano. Canete, no good 3-point. Luyon, basket ni Luyon. Ayan, pasto biya. Bustamante. Campos, De La Peña. Tony Boy. Supply pa rin si Tony Boy. Pasto Canete. Ayan, Canete, nice. Ang ganda ng pasa, Biamo. Sumaplay pa rin. Tony Boy. Pasto Bustamante. Supply pa rin ang tirada sa tres. Pasto Canete. Nice pass, Biambo. Ang lupit na, no?
Kakaingit naman. Basket count. Luyon. Pass to Kanete. Kanete. Ayan o, ma-atake na naman si Kanete. Naistilan. Kanito humarap ng timing. Nice pass. Luyon. Ang ganda na pasa. Basket count. Nakalusot. Guerrero. Nakalusot si Guerrero. Ayon. Campos. Nasundot sa mata. De La Peña. Pass to De La Peña. Ay, bali ang pakpak oh. bali ang pakpak ay. Ay, kumatsagala ka. Uy, muntik na ako sa mata. Hindi nyo nakita. Muntik na sa mata ko. Hindi naman si sayang. Sanggala ka. Ano yun? Ba't may tinik? Bustamante, kamuntik na mahuli. De La Peña, umabante pa oh. Nice pass, Bustamante kaya yan. Agawan sila dun oh. Ay, wala ako din. Ay, bade. Ikaw ma. Lakas ka ng kumita. Yung lupit to. Nakalusot, De La Peña oh. Tapos ang laban. Inikutan, geng-geng kay Idol. Campos mga kaman. Panalo kayo Kanete. Panalo, geng-geng oh. Panalo si Luyon. Talo si Luyon pala. Tapos na ang laban mga kanayon.